Johan bung 3 cang 30 kan siar si len, amah cu a ṭhangso ding ih kei cu ka ṭumsuk ding, tiah tihnim petu Johan in kan Bawipa Jesuh Khrih le amah ih thu thawi pehpar aw in simnak a nei. Nangmah lam cemral vivo aw. Ziangahtile na cemralnak hmun ih piangah Jesuh a sunglawi ding. Nangmah lam sunlawi tum loin Jesuh ih sunlawinak ding sawn hrang hmun na peknak ih kipah Pathian a lungawi. Keimah ka timi a mal vivo ih a zaangfahnak ruangah, a lainatnak ruangah, a duhdawtnak ruangah ti a tam vivo len Jesuh a sunglawi. Taksa daan ahcun neih le siah a cemral, thi thazaang a cemral tikah kan sung kan ti nain thlarau lam ahcun kan tisa mizia cemral in Jesuh kha thupi sawn usapi kan pek ih piangin kan ṭhangso in kan cak. Nangmah le keimah kan lang tum tuk a si len mi in in uar tuk ding ih Jesuh kan nun ah a sunglawi thei lo. Zumtu hin kan hnenah midang hip hruai ding kan si lo ih Jesuh kehram ah, Jesuh hnen sawn ah hruai ding kan si. Curuangah tuini ah Jesuh hmelmawinak langsuak lo dingah ziangin a lo ṭemṭawn? A lo dawnkhamtu tisanak, nomcennak, sumpai duhtuknak le daithlannak pawl tla phoih siang aw. A ṭul na ti ahcun Bawipa i khekkhuaiter sin aw tiah thlacam in Pathian hnenah thlulut aw. Na cemral deuhdeuh a si len na ṭonṭaihnak le cahlonak hmunah Jesuh cahnak le huham a langsuak deuhdeuh ding. Khrih hrangah cemral vivo aw. Pathian in lo thluasuah hram seh.